Hello, hello. Anai kâo quay jing. Hrơi anai jing thun phrâo. Hrơi ngày mùng 1 tháng 1 2025. Anai quay čang kơ ngă pơdah đĭ hrơi anai jing hrơi thun phrâo anai. Kâo quay jing hrơi anai ngă sinh nhật năng tơ, pơdah. Dêh hrơi anai dêh anai. Tơkĕt tơkeng dih. Ok, lĕ mŭt pơ lăm. Ta ngă, mai ta pai tih kơ. Ơ, ñu wă ñu ƀơ̆ng čơmian ai, sinh nhật năng. Anai pơ sinh nhật. Ƀing anai krăp anai, krăp đuh mông či ƀơ̆ng anai. Mơ̆ng wơ̆t rơlai đah. Hai, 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 klĕ anai lơi ñu anai, pơdai tañ. Ơ, ngai kơ tih ča. Ñu mơ̆ng mĕt mĕt biă ñu. Kâo ñu anai ñu thâo mơi kâo ñu. Thâo rai pơjing anai lah tơ. Anai, kơ bai čih. Ê, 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 klĕ sinh nhật ñu ah. Ê. Pă ing čeri. Happy birthday, pă. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ba, dua, tlâo. Dua, ba. Yua kơ thun anai, thun anŏ UN pơkra pơjing brơi kơ ta, či truh ta rơmi anai. Anai, ta mơ̆ng ngă lĕ trong năm ƀơ̆ng huă, yua kơ thun phrâo. Čiăng ta hrăm mơak, hrăm hơdip kơ abih bang ƀing ta, anai hlâo ta tơyua anai, hrăm gơnam ƀơ̆ng huă anai, rơkâo kơ măt phan. Hrăm mă hơi, hrăm mă ƀơ̆ng hơi. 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 Ƀơ̆ng hơi. Anai, ană Mi, hă? Ƀơ̆ng anai, blŏp blŏp ƀañ tĕk. Ƀơ arăng ƀơ̆ng anai truh mông ƀơ̆ng yơh. Lĕ. Anai ană kơ Alaska anai hă. Anai ră kơ Alaska anai. Anai ngă pao dah. Ơ. Ua arăng dah. Ai làm á? Ơ. Tay nghề Maleon, Maleon đâu? Ốm hả? Hai cha con ốm. Ôi trời. Đó. Đây là cái gì? Ñăm nŭ, phung Chăm ñăm nŭ, ƀôn Chăm á. Này là đặc sản ƀôn Chăm. Chỗ em cũng nấu thế này. À. Măng gà. Măng gà. Măng gà. Măng chua nữa. Ngon quá. Này cũng ngon này. Này ngon quá. Yeah. What you want? What you want, girl? What you want? I can get for you. You want that? Rồi. Nghe giới thiệu này, bánh tét. Này, ngày mùng 1. Này, mùng 1. Này, này, này. Ngày mùng 1, 1, 1. Con gửi mùng. Kâo quay ai anai, hrơi ƀơ̆ng tuak. Nè, čơmian mơ̆n đôč. Blŏp blŏp anai tơm anai ñu. Anai kơ lu rĕč hă mơ̆n anai, kă pih. Ok. Ok, anai lĕ kă nao, anai kă nŭn, lăng tơkuôn. Kâo pô quay phim, kâo quay jing laih đĭ laih kơ truh mông kâo nao ƀơ̆ng. Ok, ƀing tê mơ̆ lăng mơ̆, anai sang năng mơ̆. Kâo pơčeh tơ anai hŏ, kâo nao ƀơ̆ng lăng. Kết quả của ngày hôm qua. Em ấy đã làm chuyện ấy này. Ƀing anai nao wah mă tơlơi nao. Tih pơkhua, thâo hrơi. Quá là nhẹ. Oh, yeah? Yeah. You can make money off of that. Yeah, look at that. Come on, Leo. Come over here. Sang anai nă. Come on. Sang pơ anai. Come on. Sang pơ anai. Sang lŏn anai, pơ anai nă. Sang pơ anai. Hurry up. Leo. Păk čung Leo. No. Nă mơ̆ nă mă ñu nă. Biar ñu pơ anai nă. Pơ anai nă, pơ dram nă. Come on, Leo. Good. Đây, thịt. Ngon. Có ăn. Quá là Hello. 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 Lĕ mơ̆ng tơlơi tui, mơ̆ Khua Yang bĕ, hlak iâu tui anŭn. Hŏk tăt kơ gŭ anai čăp yơh. Čăp tơm kơ Việt Nam khen Việt Nam. Ngin, kơ lĕ mă kơ Việt Nam khen Việt. Čăp pơ đa, čăp pơ đa. Pơ mai čăp pơ. Nè. Čăp pơ hĕ. Ŏng kuai lĕ anai, ŏng kơ thâo ƀuh yơh, prŏng kuai kơ rŏng anai. Hơnai kơ. Anai, anai. Anai, anai, anai. Wah. 10 năm lĕ. Čuh 1 năm lĕ čuh đan ră. Rai ngin tlâo răt tơ̆ng lah. Mơ̆ lah, mơ̆, tlâo yơh. Plai wĭt arăng čĕč yơh. Čĕč. Gơ̆t kơ čŏp nao rup then. Ƀing ñu anai. Anai tơ ñu aču. Gơ̆t ƀơ̆ng stok lu. Kơ̆t gleh ƀut, brơi in ƀut, brơi lai tơ kơ̆t. Anai, kơ̆t ah, brơi dragon djai lu. Sai kơtang hơi. Ñu lĕ. Chúc mừng nha. Chúc mừng 10 năm tới Mỹ. Anai 10 năm, anai là 10 năm, mon ami tơ ñu là 10 năm anai. Khă anai. Khă anai. 10 năm ƀing ñu mon ami. Incredible Hulk. Đủ 10 năm là nhà, là quê hương nhà. Tết, Tết anai, anai pơdjai anai. Pơkŏng tơ. Anai. Anai arăng ăm ñă, ñă. Hrơi, hrơi kơ mĕ anai. Anai, ông già ăm ñăm. Ñăm anai anai. Arăng ƀơ̆ng huă ngă hrĕ mĕ anai. Chúc mừng you, Duy Thanh. Yua ñu tơm brơi lŏm măm. Anai, brơi pih anai. Ta pơkă lŏm măm hlâo. Năm hrơi ta pioh. Kơ pih anai. Pih anai pơkă. 4 triệu. Paris. Kơ ñu đĭ kơ anai. Anai arăng quảng cáo dêh anai. Ƀai, čĕ đơi yơh. Sa, dua. Đa. Pơyă ñu wĭt lĕ đa. Mơ̆ kơ biă. Anai hrơi anai pơ sang ama Tô Vi anai, ama Vi Văn anai. Anai čơ anai hĭ pơčơ yơh. Čơ ƀing mơ̆, ƀing ama, ƀing ama či pơ sang lăng tơ wĕ. Yơh, yơh. Čang tơ ngui pơ anai đa. Tơm brơi anai lăng tih par, arăng hiên tih par, tơm brơi. Lăng lă arăng hiên tih par wă. Anai anai lăng tơm mơ̆ ƀing arăng. Mơi ƀă ai anai tơm mơi hĭ ngui yơh. Ok. Tih anai đa, tih anai đa. Mẹ anai ơi. Mơi đĭ mơ̆ng tih yơh anai. Đĭ tih, anai mơi rong. Anai mơi pơčơ. Bye bye. Rồi, wia anai yơh. Djai hă.